sujud di altarNya. Kubawa hidupku, kuterima anugerahNya, diampuniku dan bebaskanku. Dia ubah hidupku. Barui hatiku, sesuatu terjadi saat datang di altarNya. Shalom, mejuah-juah turang ras senina i bas gelar Tuhan Jesus Kristus. Ngarap kami gelah kam kerina lit i bas keadaan sehat ras mejuah-juah, ras penuh sukacita i ja pa pe kam gundari tading. Gundari, enggo ka seh kita erban PJJ-ta, walau pe secara online i bas jabunta masing-masing. Tema PJJ-ta e me, Gegeh Tuhan Negu-negu Bangsanta. Ibuat i bas Keluaren 15, ayat 11 seh 13, erkaiten ras hari ulang tahun kemerdekanta si 75-ken. Sope lenga si mulai PJJ-ta, mari radu ras kita ertoto. Bapa kami si ni Surga, bujur Tuhan, i bas pengarak-ngarakNdu, i bas kinigeluhen kami kerina. Tuhan Yesus, kentisik nari kami melakuken PJJ kami. Kam kalah si ngajari ras mereken Kesah Si Badia i bas pusuh kami kerina. Gelah radu ras kami melakuken PJJ alu dem meriah ukur ras kemalemen ate i bas lias ateNdu saja, Bapa. Bujur Bapa, alemi salah dosa si rusur ban kami, gelah atan kami jadi anakNdu, ras la terhalang pasu-pasuNdu man kami. Reh kami arah AnakNdu Yesus Kristus, Juru Selamat kami. Amin. Gundari sipuji ka Dibata, alu radu ras kita rende nomor 307, ayat 1 ras 2. O Tuhanku, Kam me permakanku, em me kalak kekurangen aku. Kumbal-mbal meratah aku babandu, ipesenang-senangndu geluhku. Permakanku si njoyam geluhku, malem ateku senang tuhu, kelengku tetap maler man bangku. Kam me Tuhanku, permakanku. Iteguhndu kempak lau si malem, ibahanndu ateku enggo malem, e maka tedeh ate tendingku, kempak kegeluhen si sikapkenndu. Permakanku si njoyam geluhku, malem ateku senang tuhu, kelengku tetap maler man bangku. Kam me Tuhanku, permakanku. Turang ras senina, Kata Dibata sendah ibabai pendetata, Pendeta Bahagia Tarigan, STh. Mari radu ras sidengkehken i bas ukurta, ras sibegiken Kata Dibata sendah ibabai pendetata. Sope kita bengket ku bas kegiatan perpulungen jabu-jabunta i bas wari si sendah, mari dage sipebulat ukurta ras kita ertoto. Ertoto kita. La erngadi-ngadi kami ngataken bujur ku adep-adepenNdu, Bapa si ni Surga, igejapken kami keleng ateNdu, pemeliharaanNdu, pengarak-ngarakNdu geluh kami seh asa genduari tuhu tergejap. Seh ka paksana pe kami bengket i bas kegiatan perpulungen jabu-jabu kami bas minggu enda, sampatindu kami, pegegehindu kami, gelah kataNdu si dengkehken kami tuhu banci erti kami, lebih asa si e pe lit kiningasupen kami guna ngelakukenca i bas kinata kegeluhen si tep-tep wari. Ngerana Kam man kami, Tuhan. Sebab kami enggo sikap megiken kataNdu i bas gelar Yesus Kristus Tuhan, reh kami ngadap ku Kam. Amin. Senina dingen turang i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, mari sibuka Pustaka Si Badia, si dibuat i bas kitab Keluaren pasal 15 ayat 11 seh 13, ogeken kami bagenda isi Pustaka Si Badia man banta kerina. O Tuhan, apai kin dibata-dibata si bali ras Kam? Labo lit ise pe bagi Kam badiana. Ise kin si ngasup erbahan tanda kuasa ras perbahanen si mbelin bagi si ibahanNdu? Ipepinter Kam tanNdu si kemuhen, e maka musuh kami itelen doni enda. Erkiteken setia Kam man padanNdu, itaruhken Kam bangsa si enggo ipulahiNdu. Alu gegehNdu itegu-teguNdu ia ku tanehNdu si badia. Senina dingen turang, i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, mejuah-juah man banta kerina, kita mulai memasuki masa-masa i ja kita merayakan hari ulang tahun kemerdekaan RI si 75 tahunken. Nah, senina dingen turang i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, menarik adi siidah perikopta wari si sendah, sebab memang lit sada pergumulan, lit sada persoalan yang terjadi sebelum pasal 15. Bangsa Israel enggo ndarat i bas taneh perbudaken Mesir, tapi kemudian Firaun tetap pekengna kudukna, e maka ndarat i bas taneh Mesir nari merupakan sada hal mustahil menurut manusia, tapi la metahat i bas adep-adepen Dibata. Kenca Firaun pemersikna ukurna, e maka mulai isikapkenna pasukan tentera si melala, bage pe kerina pasukan-pasukan berkuda, pasukan elit di Mesir, guna ngayak-ngayak bangsa Israel. Bangsa Israel nai genduari lit i tengah. Sebab kai? Arah pudi lit tentera Firaun, arah lebe lit Laut Merah. Dalam situasi si terjepit, i bas situasi i ja bangsa Israel lanai ngasup ngukurken uga maka banci ia pulah, maka i je me situhuna dalam kebingungan, dalam kepanikan apa yang harus dikerjakan. Secara manusia kita setuju, la lit kai pe si banci ilakuken. Sementara Laut Merah labo banci memang ibentasi, sementara kalau pulang dan tidak bergerak, maka otomatis Israel itu akan kembali ke perbudakan Mesir. Sebab kalak Mesir perlu ia kalak Israel guna kai? Guna si erdahin. Menarik senina dingen turang i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus adi sibuka i bas kitab Keluaran pasal 14 ayat 10. Lit sada informasi i bas teks, maka ikatakenna kenca idah kalak Israel, maka raja Mesir ras tenterana reh ngayaki janah enggo ndeher pe, seh kal ia biarna kerina janah nderkuh ia mindo penampat man Tuhan. Senina dingen turang i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, menarik sebab apa? Sebab ketika kepanikan muncul, ketika memang lanai tehsa ku ja pe mindo penampat, ngandung ia, sorana megang. Tapi kenca si Kai ka si terjadi si cubaken senina bas ayat 11? Mulai ka kalak enda jungut-jungut, mulai ka ia ngerawai Musa, kasar rananna nandangi Musa. Bas ayat 11 ikatakenna bas teks Keluaran 14, "La kin marenda lit kuburen i Mesir, maka ibabandu kami ndarat i jah nari gelah mate i gurun pasir enda? Ibabandu kami ndarat i Mesir nari, genduari nehenlah akibat perbahanenndu e." Sada sisi memang ia nderkuh mindo man Dibata, tapi ketika memang lanai akapna Dibata pe ngasup nampati ia, maka mulai kembali menyalahkan Musa. Adi Musa salahken, tentu ise si salah? Tentuna Dibata si salah. Nah, senina dingen turang i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, singkat cerita bas perikop enda siidah i tengah situasi si la mehuli, i tengah situasi manusia la banci erbahan serpang pulah, i tengah situasi kai pe lanai banci ilakuken. Maka luar biasa sebab kai? Sebab memang Dibata hadir guna mbereken serpang pulah i bas paksa ras waktu si tepat. Senina dingen turang i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, betul, sebab memang kai, ketika memang kita tidak bisa melakukan apapun lagi, maka kita percaya bahwa Dibata ngasup denga ngelakoken serpang pulah. Sebab kai? I bas Dibata la lit hal si mehamat. Di dalam Tuhan tidak ada hal yang mustahil. Senina dingen turang i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, seh makana bas perikopta wari si sendah, Musa mulai mengungkapkan perjalanan imannya ketika melihat bagaimana orang Israel itu bisa dilepaskan. Uga Dibata tuhu-tuhu erdahin seh maka tentara Firaun ndai mate kerina itelan Laut Merah. Adi sidehen kembali bas perikop enda ndai ikataken Musa alu sangat terus terang, "O Tuhan, apai kin dibata-dibata si bali Kam? Labo lit ise pe bagi Kam badiana, ise kin si ngasup erbahan tanda kuasa ras perbahanen si mbelin bagi si ibahanNdu?" Sebuah pengakuan yang sangat jujur. Seasa genduari pe adi sibahan semacam penelitian, uga nge Laut Merah banci ibelah secara teknologi, secara kemampuan pikir manusia sulit, apalagi zaman Sinai. Tapi em si lakoken Dibata, kalak Israel lewat. Erkiteken Dibata merintahken Musa segelah memang mengangkat tongkat. Lewat kalak Israel ndai seh ku ujung. Masuk tentara Firaun, e maka angkat tongkat dan kemudian laut kembali menjadi satu. Senina dingen turang i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, e maka Musa ngendeken ende-enden pujin kemulian man Dibata alu terus terang ngatakenca, "Siapakah yang sama seperti Engkau? Labo lit ise pe bagi Kam badiana, ise kin ngasup erbahan tanda kuasa ras perbahanen si mbelin bagi si ibahanNdu." Akap kami poin refleksi pertama lewat bahanta enda emkap kai? Engkai maka kita harus ndarami penampat man si deban? Adi lit Dibata si bage kal erkuasana nandangi kerina tinepaNa, engkai maka kita biar-biaren adi lit nge Dibata si mampu ngelakoken hal si la ngasup kita ngukurkenca secara akal pikirenta? Tuhan masih mampu membuat jalan di tengah tidak ada jalan. Senina dingen turang i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, doni enda ras kerina penguasa tunduk man kuasa Dibata. E maka Musa pe ikatakenna, maka labo lit dibata-dibata si deban si ngasup ngelakoken hal si enda. E maka akap kami man banta kerina, i tengah-tengah guncangan si terjadi paksa genduari enda, i tengah kebiaren si jadi, tetap ijinken Dibata guna ncidahken keleng ateNa, guna ncidahken kuasaNa, seh maka kita pe lanai biar-biaren guna ersembah man baNa. Senina dingen turang i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, hal si selanjutna bas ayat 12 si nehen, "Ipepinter Kam tanndu si kemuhen, e maka musuh kami itelen doni enda." Adi rukur pe kita, apakah memang tongkat Musa itu yang membuat Israel itu bisa lepas? Tungkat nai nge si erbanca atau memang kuasa Dibata? Tentu kita kerina sepakat kuasa Dibata. E maka kap kami, kemahakuasaan Dibata lanai perlu siraguken. Lanai bo perlu kita ngeragukenca. Hal selanjutna si paling menarik, senina dingen turang i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus. Dibata la pernah ingkar janji, bas ayat 13 ikatakenNa, "Erkiteken setia Kam man padanNdu, itaruhken Kam bangsa si enggo ipulahiNdu. Alu gegehndu itegu-teguNdu ia ku tanehndu si badia." Adi siidah bas ayat 13 enda, enda kerina tindaken aktif i bas Dibata. La lit nari kai pe si banci lakoken kita, tapi Dibata tetap setia man banta di tengah ketidaksetiaanta man baNa. Israel jungut-jungut, Israel banyak komplain, Israel melala jungut-jungut. Tapi Dibata tetap setia i bas kerina kai perpadanenNa. Senina dingen turang i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, Dibata mbabai Bani Israel lewat jalan yang begitu berliku-liku. Kalak Israel si mekeng kuduk lalap ngelakoken melala pemberontaken man Dibata, tapi Dibata tetap nehken perpadanenNa. Tuhan tidak pernah ingkar janji. E maka dungna kalak Israel seh ku bas taneh perjanjian. Senina dingen turang i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, 75 tahun Indonesia merdeka. Tentu memang ada sebuah tugas berat untuk orang percaya di tengah bangsa ini. Adi siidah senina dingen turang i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, bangsa Indonesia juga seperti sebuah arak-arakan untuk menuju kepada tujuan yang sudah digariskan, mencapai masyarakat adil dan makmur. Tentu kita butuh kesetiaan man Dibata. Kita butuh erpengendes bage pe erpenalem man Dibata. Kai nge banci adi siidah bas sejarah bangsa Indonesia, si erbanca bangsa Indonesia banci merdeka? Tentu kita pe ngidah Indonesia merdeka erkiteken perkuah ate Dibata nandangi bangsa enda. Mari kita mensyukuri nikmat kemerdekaan Indonesia sebagai sebuah anugerah, sebagai sada pemere Dibata si luar biasa, alu ngelakoken hal si mehuli, alu tetap erjuang ras masyarakat guna mencapai Indonesia adil dan makmur. Seh makana kita pe menjadi sira bage pe terang i tengah-tengah bangsa enda. Selamat merayakan hari ulang tahun kemerdekaan RI ke-75. Dibata si masu-masu kita. Amin. Mari ras kita ertoto. Bujur Bapa si ni Surga, kataNdu enggo idengkehken kami bas paksa enda, suanken enda, kami mensyukuri nikmat kemerdekaan. E maka respon kami nandangi pemere Dibata emkap kai ngelakoken si mehuli, nandangi kerina perbahanenNa si mejin. Terpuji termulia Kam. I bas gelar Yesus Kristus Tuhan reh kami ngadap ku Kam. Amin. Gundari sipeseh ka pengataken bujurta man Dibata, sipepulung ka persembahenta alu meriah ukur, radu ras ka kita rende i bas Kitab Ende-endenta nomor 201, ayat 1 seh 2. Turang ras senina, gundari seh ka kita doa syafaat bage pe doa persembahenta. Mari radu ras kita ertoto. Bujur Tuhan, i bas lias ate ras keleng ateNdu, tetap nemani kami i japa pe kami ringan. Bapa si ni Surga, enggo ka negara kami banci seh ku hari ulang tahun si 75 enda. Enda pe tergejap man kami. Kam tetap melindungi kami, kerina bangsa Indonesia i bas keadaan aman. Walau pe doni ras bage pe negara kami, sangana ilanda pandemi COVID-19 enda. Tuhan Yesus, tetap Kamlah si ngajari pemerintahan kami, gelah pemerintahan kami erbeluhna erban keputusen-keputusen si lebih cepat ras lebih tanggap i bas penanganen COVID-19 enda. Bapa, bage pe ajari kami rakyat Indonesia patuh i bas setiap keputusen si enggo ban pemerintahan kami guna pencegahen COVID enda, sehingga COVID-19 enda, Bapa, secepatna berlalu i bas negara kami enda, gelah kami pe banci ndahiken dahin kami secara normal seperti biasa. Tuhan Yesus, ertoto pe kami khusus kerna PLT Wali Kota kami, Akhyar Nasution, si sangana sakit akibat COVID-19 enda. Bapa, Kam kalah si mbere kesehatan man bana, segelah ia pe banci melaksanaken tugas-tugasna kembali. Bapa, ertoto pe kami man generasi penerus bangsa kami, terlebih-lebih generasi penerus gerejaNdu. Pedauhlah kerina penakit sosial ras kejahaten si melala i tengah-tengah doni enda. Narkoba, pergaulan bebas, bage pe penakit sosial si debanna. Mekuahlah min ateNdu, Bapa, lindungi generasi penerus kami. Bage pe, ajari kami orang tua, gelah kami pe banci mbereken pengajaren si mehuli man generasi penerus kami enda, Bapa. Bujur, Bapa, enggo ka ipepulung kami sada bagin persembahen kami. Bahanlah persembahen kami enda banci pakeken guna pelayanen i bas gerejaNdu, Bapa. Bage pe si lit denga tading i bas kami, Kam ka si masu-masusa, gelah beluh kami makekenca alu sentudu peratenNdu saja, Bapa. Bujur Bapa, reh kami arah AnakNdu Yesus Kristus, si enggo ngajari kita ertoto, ninta dage sekalak-sekalak. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, reh min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken min man kami nakan cukup i bas wari si sendah enda. Alemi min salah kami, bagi nialemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si ilat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian, si dekah-dekahna. Amin. Turang ras senina, PJJ ta enggo dong sendah, bage pe minggu depan jumpa ka kita er-PJJ, amin pe i rumahta masing-masing. Tetap sijaga kesehatenta, sehat-sehat kita kerina, tetap sehat, ras semangat, Tuhan Yesus memberkati kita. Shalom. Jadi sadata di altarNa. Pemulihan terjadi. Mujizat terjadi. Kemenangan terjadi. Saat datang di altarNa. Ia